hapangni tahutai bohuksong phatani phainai wanji bosongni bagui hingke hapangni bukhaktui wati wawi bo tei torkha hingke nogo tui hapka hingke nogo tui longkha hingke sep sabjago tei khibnani bagui Tripura sarokni bagui hingke hapang mungsa sep sabriya tai hapang yapri naya wati wawi tei torui nog longmui tongibo Tripura sarokni bagui hingke mungsa yapri najagya hapangni bukhaktui wati wawi tei tormani o tuino khibinani bagui phiaba phatani phainai wanji bosongni bagui hingke hapang khajigui tongo sarkar khajigui tongo boroni o tuirokno khibinani bagui phiaba Tripura saha amchaini Tripura sarokni bagui hingke kebo yapri naya kebo khajigui phainai kiri omo haino nukjakha salni wati wawi tei torma baino Tripura sa kami amchayo nok tui lombui tabuk thonani chanani jaga kiri ngai tongkha Tripura sa kami amchaini lukuro general amchayo hingke hapang khajigui ma tongo wati wawi tei torkha hingke no borokno boro tonnani borokno tongthai thikna khainani bagui borokno chathainani bagui hapang khajigui tongo phiaba tini Tripura sa kami amchaini Tripura sarok wati wawi tei torui nok tei longmui thamika hingke borokni bagui kebo yapri nanai kiri kebo khajigui phainai kiri hapang nainai kiri Tripura sarokni bagui hingke oroni sijago nini ani hinei oron nukjago phiaba chini Tripura sa montri hinjagui tongnai rokbo omo hairono phainai phiya omo haino koktuma wati wawi tui torui nok tui lomjak tongnani chanani jaga kiri thothai kmajak chathai kmajak Tripura sarokni tabuk tongthai general amchayo hingke wanji bosongni MLA minister montri hinjanai rok khajigui phaio bahai wngbaikha bahai tongbaikha wati wawi tei torui nok tei lombaikha chathai tong chathai kiri obo hairono thangui nailaio sakni dofani bagui phiaba chini Tripura sa bosongni bisingo bo chini Tripura sa lukurok swnamlaio minister MLA montri swnamlaio sakni dofa tikjasa yoksama mano hinai phiaba sak MLA montri bot diwui swnambui holang phasingbo phiaba o Tripura sa dofaro tai morongmuni suhini singjai baksano obo hai ngai tongbaikha chini Tripura sarok phiaba bot mana puru simingse koisa koksa sa ngo bot lai thangmani yagulo hingke tai nasigui naya o MLA minister montri janai rok abon bagino Tripura sa kami amchayo tabo noka salni wati wawi tei kuplung ungjak nok bisingo tongthai kiri nok kumajak tabo chathai kmajak tabo oborokno khanawi thangui de naibekha MLA hinjanai minister hinjanai tabo tongnai Tripura sa montri rok nainai di noka salni wati wawi baino nok tui lombui yang baksa keba aya saklayo yang baksa keba nok tui lombui tongnani chanani nok thai kiri tongthai kiri chathai kmalai obo haino ong tongbaikha nok bisingo tui habui nok bai baksa tui ongda dikhe nainai di chini koktibini bisingtui o mampli rokno